Silikalĩ ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩyendeka kũveta mavati ma sumu ala me sivitalĩnĩ wa Ĩkanga ũla wĩ Kitui kya Ĩtheo. Ũkũlyo waumw'e nĩ MCA wa Ĩkanga Kyatune Cyrus Musyoka e mwamba na ene nthĩ wodinĩ ũsu, na vala maweta mena wia wa kwĩthĩwa matonya ũvithũkĩwa nĩ ũwau wĩ mũisyo wa kanza kumana na mavati kana na mavati aa vala mekwenda mavetwe vamwe na kũtũmwa ataalamu na matakĩtalĩ ma ũwau wa kanza wodinĩ ĩsu kwambĩĩsya kwĩka ũkunĩkĩli wa ũwau ũsu katĩ wa ene nthĩ ala me mawĩthyũlũlũkonĩ ma sivitalĩ ũsu. Nĩ livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Ĩkanga Kyatune ĩla ĩ Kitui kya Ĩtheo, Cyrus Musyoka, nĩwenda mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũvete mavati ma asbestos na ala maitĩte sivitalĩ wa Ĩkanga kwa kĩla maweta kana mena wia wa kwĩthĩa mavati asu matonya kwĩthĩa na sumu, na ũla nĩ kĩtau kĩnene kwa kũete ũwau wa kanza. Nũ witũ wa Ĩkanga Level 4 Hospital for the longest time. Na twĩweta kana sivitalĩ ũũ witũ wĩtwa na asbestos, ĩla twĩsĩ ithyonthe kana asbestos nĩ carcinogenic, na nĩyetaa cancer ĩla ya affect ya mavũi, nũndũ ĩ dust ya asbestos nĩ very dangerous na nĩyetaa cancer. Na yu sivitalĩ ĩla ĩtiĩtwe na asbestos nĩ maybe sivitalĩ wa Ĩkanga na sivitalĩ wa Kaui, na nĩtũkũlya the County Ministry of Health kwa ndaĩa syonthe masisye ũndũ matonya ĩka ũtĩsĩ kana kumya asbestos na kũmantha vandũ va kũmia. It's a problem, but nĩtũkũlya kwa ndaĩa nũndũ vaa this one is an health hazard. Kwa ndaĩa yumw'e nĩ kenda wĩthĩe andũ maitũ nĩmekala na nĩmeĩtĩwa vandũ vate hazardous kana vate na mbanga vala maĩ. Kwĩanana na ene nthĩ meiweta kana kĩw'ũ kĩla kĩ sivitalĩnĩ ũũ kyosetwe kuma kwĩ mavati asu na kingĩ kũlika ũsĩnĩ, na yu menda mũvĩa wa ũiiti ũvete mavati asu sivitalĩnĩ ũsu. Nĩ mavati mate maseo ala nĩmo masababishaa ũwau ũsu wa kanza. Na ĩndĩ ĩno nĩtwĩw'ĩte ũndũ ũla ũwau wa kanza, ũndũ ũla wĩna ngalama ĩnenevete. Ĩla mũndũ wakwatwa nĩ ũwau ũsu wĩna ngalama, ũkĩtha ndamba kwĩtĩkĩa vaa sivitalĩ ĩno, erifaiwe ũkĩtha no atwawe Kitui, erifaiwe ũkĩtha no atwawe Kenyatta. Na ĩndĩ kuma vu ũkĩtha no atũmĩe ngalama mbingĩ mũno akiitwa ũwau ũno wa kanza. Ona aingĩ methi India, methi America, na mwishowe ũkĩthĩa mũndũ ũsu nĩwatũmĩa ngalama mbingĩ, malĩ yake mbingĩ, ataa itheka, ataa ng'ombe, ataa andũ mamũsangĩa, na mwishowe ũwau ũsu wĩthi kũaa mũndũ ũsu. Kũu twendaa kũkũlya serikali yitũ ya county government, national government, ethĩa nĩtonya kũtumĩsya mavati ano kwa mĩtũkĩ, tũkekĩwa mavati angĩ ala matatonya ũsababisha ũwau wa kanza. Ĩngĩ nĩmenda matakĩtalĩ ma ũwau wĩ mũisyo wa kanza matũmwe wodinĩ ĩsu kwĩka screen ya ũwau wa kanza kumana na wia ũla menaw'o. Ene nthĩ aa menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwosa kĩo kyoo kwa ũito mũnene kwa kĩla maweta kana ũwau ũũ nĩ mũisyo mũnene vamwe na kwĩthĩa wĩthĩĩtwe wĩna ngalama mbingĩ ũkiitwa. Nĩtweethĩiwe na mathĩna ma asbestos, na nyũmba mbingĩ sitũ vaa siitĩtwe na mavati asu ma asbestos, na nĩtwĩsĩ kana nĩ ĩmwe katika syĩndũ ila ikosea kanza. No tĩkũlya kethĩa nĩvatonyeka, nũndũ wa kwĩthĩa no twĩthĩĩtwe tũitũmĩa roofs ino sya asbestos, na twasisya matangi maitũ amwe nĩmosete kĩw'ũ kuma roofs sitũ sya asbestos. Kethĩwa nĩvatonyeka tũkũlya, nũndũ wa kwĩthĩa Kitui nĩtweethĩiwe na Cancer Screening Center katika our referral hospital, makeeka mũvango mũno, na Minister wa Health, Madam Ruth, akeeka mũvango mũseo ũkesa kwĩthĩa nĩwaete ala matonya kũtetheesya kwĩka screening o vaa Ĩkanga, tĩkethwa na screening nĩ kenda tũkamanya vala tũvikĩte. O na wĩ o vo, meiweta kana ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwamathie kũveta mavati asu na menda eanĩsye watho ũsu. Na tũiĩnwa nĩ kũkũlya ngavana nũndũ wa kwĩthĩa nĩwatwathie kana akumye ruvu ĩno, atumĩsye ruvu ĩno nĩ kana wĩse kwĩthĩa ndĩnete mathara katika andũ maitũ. Twĩkalĩte na wia ta community ya Ĩkanga nũndũ wa kwĩthĩa twĩ na mabati asu vano, na nĩtwĩsĩ kana nĩmakosea kanza. So tũieleawa nĩ kũvũthĩĩsya mavũthĩĩsya ta serikali kana nĩkyo kyaũ. Nĩkethĩwa ethĩa kĩndũ nĩ dangerous katika community nĩkyaĩle kumw'a. Na especially ĩla tũneenea health, twaĩle kwĩthĩwa na kĩndũ kĩtonya kũete mathara katika health sya andũ sivitalĩ, nũndũ sivitalĩ andũ mokaa kwosa ũima, mayokaa kwosa ũwau. Sivitalĩ ũngĩ ũla ũiitĩtwe na mavati asu ma sumu kana asbestos nĩ ũla wa Kaui Level 4 ũla wĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Ndilivota Vilingwa Mũvoo, Mũtongoi TV kuma Kĩtui kya ĩtheo va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo.